Betemu baru kitai ba channel Siput Belang. Arap kita semua gerai nyamai lantang senang dalam semua pengawa. Arap kita ulih subscribe, share, like enggau komen au channel aku tu laban subscribe kita ngemai seribu makna ba channel aku tu. Terima kasih ngagai kita semua. Aku rindu ke kita au. Betemu baru kitai bala kaban semua ke begulai enggau channel Siput Belang. Iya nyadi cherita kitai ke sekali tu aka dikunsi ke ku enggau kita semua iya nya ngenang cherita utai kelia menya utai ke nyadi ba siku-siku kitai ke idup ba dunya tu iya ke nama nembiak sekula. Nyadi kebuah iya aku ngemai kitai becherita ke ba cherita kitai ke sekali tu nyelai ari cherita-cherita ke ditusi ke aku ba dini-dini endul cherita ke debai aku didinga ke kita. Nyadi ke sekali tu inya deh narit ati aku ngemai kitai becherita ke siti cherita ke nyadi ba semua nembiak ke bisi menyiko kitai nya pengingat ke diri empu nya deh. Nembiak ke sekula diau ba buding tauka asrama. Nembiak ke masuk ba universiti diau ba dini kampus sida iya nih, dini endur sida ke belajar tauka dini-dini endur aaa nembiak ke sekula ngagai peringkat ke lebih tinggi agi. Sigi bisi tai nyadi ke dikumbai kitai asrama tauka buding tauka rumah sewa kitai. Nyadi ke sekali tu nya aku ngemai kitai deh, kitai semua mulai ke pengingat kitai kelia suba. Au ba dini-dini endur sekul kita ambu ke bisi kala nyadi ba tubuh kita empu nya termasuk ba aku empu mega cerita kada ke deka dikunsika ku kitai ke sekali tu. Nyadi suba menyadi deh kitai suba deh kitai di menua Sarawak tauka dini lah di Borneo tauka dini dini endur ke sekula au aaa ba dunya tu tapi diatu inya aku ngemai kitai ba channel aku empu au nyadi aku ngemai kitai ngenang cherita ba menua Sarawak lah cherita kitai ke sekali tu cherita kitai ke diau ba asrama tauka kumbai kitai buding jaku kelia. Utai ke ngasuh ba aku empu nya deh. Haa. Pemayuh sekula ke endul orang nembiak sekula endul aku empu sekula lalu pia mega endul bala kita sekula enda tau enda bisi cherita ke nyadi pengingat kitai. Cherita seram, cherita lucu. Nyadi ku aku tu tadi nya deh ke debai aku dikunsika kitai ke sekali tu iya nya cherita ke. Ngasuh kitai takut agi suba. Ukai cherita digaga sengapa lalu pia mega ukai cherita ke dikelulu kitai aja. Nyadi cherita ka dikunsika aku enggau kita tu legi au bala madik semua dikirumka siku kaban aku empu enggau kaban enggau aku sekula mega. Lalu pia mega nama enda ditusika aku nama sekula tu mega enda disebut aku. Tang semua kita jangka ku engka nemu iya legi. Lalu pia mega engka cherita kita tu sama ka nyadi bansa nya. Nyadi cherita ke dikunsika aku ngagai kita ke sekali tu iya nya dikirum bakih aku tu. Au nama enda disebut aku nama sekula tu mega kena aku nyaga nama sekula kita tu deh. Enggai ke enda nyamai ati nyen siban ati pia ke ku nya tadi deh. Nyadi sekula tu suba ku cherita tu deh. Endang sigi amai nyelai. Utai ke ngasuh ati ku tu nyelai mega nama enda kebuah setiap sekul nya deh sigi bisi pendam kadang-kadang. Enda jauh ari sekula nya pan bisi pendam. Nya, nya ku aku tadi au. Nyadi cherita ke dibai aku tu ba buding lama tauka serama lama tu inya nyadi ba sekula tu. Sekula tu sigi tampak rita. Nyo nama tu menyuh kitai mayuh bara bala nembiak ke pansut ari sekula tu deh ngagai sekula ke lebih tinggi nya. Nya mayuh pangkat semua nama lah munyi ka aku nya ngembuan kereja ke menyana. Utai ke ka dikenang aku enggau kita tu menyadi semua nya pengalaman deh, pengalaman tauka cherita. Nyadi keterubah tu cherita tusi ka tu tu amai gaya ukai pengalaman ba tubuh iya ke ngirum tu tadi tauka ba aku empu neh. Nyadi cherita tu sekula tu suba ko chukup penyelai. Agi sekula lama suba menyuk kitai taun 70-an tauka 80-an menua kitai di Sarawak tu bedau bisi sekula ke bisi diau ba. Asrama ke menyana munyi ke aku nya tadi deh. Asrama ke udah manah nyu bedinding ke papan tauka enggau batu bata ti suba nadai atap pan pedih ka meda atap rumah asrama tauka buding kitai kelia nya suba udah ngena asbestos tauka semua nama tang semina ngena nama tu kumbai kitai daun apung tauka kayu ke nama tu dibelah nya nyadi baka gerunggang tauka tebelian suba ke atap asrama tauka buding nya suba. Nyadi ba sekula tu deh ke dicheritaka aku tu ngagai kita semua tu bedau bisi ti baka nya. Atap, atap apung, dinding bisi nya kulit kayu lalu bisi ga papan kada. Utai ke dicheritaka aku tu tadi deh cherita seram ku kitai tu tadi lalu bisi mega cherita sinu ati ba tu. Ba sekula tu suba ko deh cherita tu deh ke ditusika aku ngagai kita tu tadi iya nya sekula nya deh enda jauh ari nya deh. Asrama sida nya bisi pendam. Bisi pendam selalu meda utai mata utai deh tubuh nadai ga. Iya ke ngirum cherita tu ngagai aku deh madah ke utai nya dipeda. Tang mata utai nya sigi selalu dipeda ko ba sekula nya. Utai ke ngerindu aku maya aku ke nerima deh cherita tu ke dikirum iya ba whatsapp ngagai aku nya tadi ngening cherita ku iya pasal sekula nya ke kura ku iya chukup nyelai dia. Nyelai ku iya nya tadi deh. Ke kura nya dia ke chukup chukup pemayuh ku iya cherita tu. Nya meh ko neh, maya sida nya ke sekula dia menya nya suba. Bisi deh sekali sida sekaban tu tadi deh. Nyau meda ke kura nya deh. Enti ga nemu kitai ga anak mit bala nembiak ke nyo enti agi darjah satu tauka darjah lima bedau entu nemu utai ga tu deh. Nemu ga pia munyi ko kitai tapi enda nemu ni bagi utai ke pemayuh sekula nya tadi deh. Udah nya menua ke begulai ba siti sekula nya tadi mayuh macham ari ni menua sampai 10 iti menua ke begulai dia. Bisi meh nya perangai bala nembiak nemu kitai agi mit ukai nya sama ga pia bisi nya bekebuyan bisi meh nya ketakut bisi meh nya keberani. Nyadi tu kitai ngenang sida sebuat tu ko deh. Meda ke kura ko amai teguyap ko madang tangkung kitai nya tadi. Tang penyelai ke kura ba menua nya ko tek mulut iya ke tek chirek-chirek ko. Tek bedarah lama-lama. Telih nadai tapi mulut iya tek chirek-chirek ko. Enda mukai-mukai nya meh nyuka dicherita ke kitai deh. Sekula tu deh. Ba asrama lama tu tadi sida sebuat nya tadi deh. Nama agi deh laban nya ke nemu deh ngidup kediri tu deh, ko. Enda mukai-mukai deh sida sebuat nya tadi deh ngepuas meda ke kura chukup mayuh ko. Nama agi deh madai alu ambi tudeh meh nya idup ke api lalu ditunu sida iya menyadi. Nama neh pama udah ditunu nyu udah bela maneh tek dempa sida iya. Utai ke ngasuh nyelai madai nya meh bala nembiak ukai nya nemu utai. Nama deh tudah ke makai nya deh ko. Nyu enda nyadi kitai mensia agi madai. Neh. Nya meh utai ka dicherita aku ngagai kita ba sekula nya menya. Sekula tu tadi deh sigi sekula nya munyi ku aku tadi deh. Sekula ke mayuh ngibun cherita kediri empu, ukai semina cherita pasal ke kura tu tadi kelia suba tang menya cherita-cherita ke bukai. Cherita ke bukai nyin tadi deh iya agi suba ko deh. Pama utai enda dasuh orang da bai ngagai sekula nya enda ngemai iya enda tau. Utai ke enda tau da bai kia jelu kitai nya ngut kitai nya. Enda tau sekali-kali da bai kia ti udah diintu orang ko. Enti kitai ngemai ti nya kia baru. Ko, lalu bisi utai ka nyadi. Nya cherita iya. Kekura nya ko tadi ko pemayuh-mayuh iya ko. Nya meh aku madah ari pun tadi nya nih. Amai nya betekuyap ko Tangkung dia suba. Udah meh utai nya ke nyadi ba sida sebuat nya tadi deh ke nyau naban ke tudah nyawa tudah tuai. Nama tu enda disebut aku menyadi au. Nya semina sejarah kitai jau ngingatka cherita tu. Nyau ngujung ke tuai tuai nyau nadai. Nya meh ko deh nadai berani nya orang makai ke kura ba nya suba ba sekula nya. Nya meh utai ke paling nyelai ke aku deh kala nyadi dia. Tang ke ngasuh aku tu nyelai deh, nama enda kini tiap tiap iti sekula tu tadi deh ba asrama ni ke bisi meda utai ni ke nadai meh nya ba sekula nya sigi bisi cherita kediri. Dini dini endur bisi meh nya asrama tauka buding ku kitai nya tadi ninga nyawa orang munyi. Tentera ke kawat pan bisi. Utai ke nyelai nya tadi selalu nyadi maya nya suba deh ba kelas deh maya nya laban asrama ke beda entu chukup deh tauka buding beda entu chukup suba ko deh ba sekula nya suba selalu meda dareh ukai dareh utai nama-nama tang dareh ke enda temu datai ari ni. Nyadi ku orang suba nya deh. Enti nya darah mensia tauka darah jelu ke ni, enda nyelai iya. Enti kitai ka nemu ku orang suba madah deh, enti utai nya darah utai ke enda manah nya, enti deh tabul ke kitai ngena abus kayu kitai deh, ko ku orang tuai madah. Darah nya lagi ka nyadi bepupok. Haa tu tau dipelajar ke kitai deh ngagai bala kita nembiak ke agi aaa sekula kini ti bisi ninga ke cerita ke tu tau tau aaa jaga kita jaga diri empu anang macam-macam titih ke jaku cikgu tauka apai indai kitai deh kitai ke agi sekula. Lalu pia mega ngagai kitai ke pindai deh pesan bala anak kitai ke diau ba asrama kini diau ba buding menyuruh kitai deh jaga pengelikun sida. Ukai semina kitai deh tang ngeleka ke bala anak baka nya enda deh padah ke. Tapi diatu nyau kurang ga tudah ke aaa nama tu eh ke menua ke semak deh ke bemalam ba asrama tapi bisi ga pia menyuruh kitai tapi diatu enda baka suba lah. Enti baka suba nya api nadai semua nadai karan semua nadai. Tang diatu semua utai nya terang magang magang kuru lah nadai agi utai nyadi jangka ku. Nya meh cherita ka dikenang ku ngagai kita semua utai ka mayuh nyadi ba dini dini sekula. Enti cherita beng aku empu tu tadi deh pan baka nya mega. Sekula endur aku suba masuk ba form. Lima kelia suba. Nya siti cherita ke nyelai mega. Maya kami ke pulai tumu ngagai sekula nya suba deh. Lebuh maya kami datai ba sekula nya deh ba asrama nya tauka buding nya dia deh. Malam nya chukup enda kala pemerentak pending ku tu ninga utai. Mensia nadai semua orang nadai laban kami ke dulu pulai sekula maya nya deh laban maya ke cuti. Pulai kia. Ninga te munyi orang ke beteseh, munyi orang ke nama tu mandi deh. Kumai siko aja ninga. Nemu nya semua bala ke kami sebuat ke maya nya empat iko nya te ninga nya mega magang. Munyi orang masu gari, munyi orang mandi. Nya lah kenangan iya ba ngaku tauka begulai ba cherita ke dicherita ke ketungai kita tadi deh nyadi ba ku empu. Nya meh cherita ke sekali tu laban kelu lama ku enda betemu ke kita nya lah ku becherita ke kita cherita ke ngasuh ati aku tu gelei deh. Tetap nyadi ingatan aku, engka enggau kita pen ke nya mega. Jadi aku ngarap kita semua teperindang lah enggau cherita aku sekali tu. Nya meh cherita ke dikunsi ku ngagai kita semua au ngambika kita rindu ati. Maya hari bukai kitai betemu baru, begulai baru. Aku rindu ke kita. Terima kasih semua. Bisi cherita ke bukai tau share ngagai aku au tau kirum kita ngagai aku. Terima kasih.